Ka 30 tarik u Kmai Chonglad khlieh u snem toh ka sngi kynmoo warom ya ka lyngkhuh sngi yap u Kiang Nangbah Khlawait ka Ri Lum Jaintia, kawa da pynman ha ki bynta wa phær wa phær. Kamtæ ha Jowai ynne ka sngi neiliang ka seiñ Kiang Nangbah Yasiatkhnam Memorial Society leh da chim ko ya ka bynta u leh warom ya ka lyngkhuh snem yap wa 161 yong o, ha madan Madiah Kmai Blai Syntu Ksiar, ka thaw wa da chna leh ya u mot sahnam yong o, wei kawa em parom wow pynskhem ya o kam u wa yaleh laitlooid neikti ki phareng. Kiwa yahkhmat ka seiñ Kiang Nangbah Yasiatkhnam Memorial Society nadooh u C. Najiar, u Rikoma Arkiut Laloo, da pynkynmoo ki yei im i man u Kiang Nangbah u wa da yakhun pyrchah ya ki phareng nei thmu synchar em bor ki ya ka jaitbru, kam dei khrong dan najrong kiwi won ki bynta wa ktah ya ka riti dustur wa ka imlang sahlang. Wei kam u dap chynrang hadooh ka sngi yap leh ym e lad ne pyndem u, wei chwa wa ki phareng u phasi ki o klam u yei kyntien khatdooh de u ong. Lada i khlieh yong nga khruiñ ka cha mihsngi, hapoh 100 snem daw laitlooid ka ri. La khruiñ wan ko cha sepsngi, chirta u chong mro ko. Kamtæ i khlieh yong o khruiñ ka cha mihsngi, wei hapoh 100 snem ka ri da yoh laitlooid ko. Heini i kynmoo warom u A. Lakiang, Joint Secretary ka Governor Secretariat Raj Bhavan Shillong, hawa wan emlang kam u symbud kongsan ong u, i khruiñ khmat u Kiang Nangbah cha mihsngi hadien wa chah phasi, man kamwa bet yow symbe i kyrmen ha ki mandien. Dang am yullu haroh u khajak hei yatoh ki daw wa kongsan wa jia i mih u Kiang Nangbah, wa kiwi won ki khlawait kamjooh kiwa bood yong o, deiwa khana ya ka parom wa sdang nadooh ka 13 tarik u March 1835. Hei yatoh wei man i im u uni u khlawait da pynrap haroh u deiwa ong. U Kiang Nangbah ym du wa man u wa yaleh laitlooid, tangwa man u leh u wa yahkhmat wa em sap kamwa man kiwi kiwa yahkhmat ha ka pyrthai, hei wa da yahkhmat u ya ki chipai u leh thma pyrchah ki ya ki phareng. Man haroh u kam u wa tip chwa, neibhah i yi wa klam u chwa wow chah phasi, itæ toh u yoh laitlooid hapoh 100 snem, iwa da man kam sakhiat. Man u leh u wa pynah hei klam, wa toh lyngba i stad yong o wow pynsñiawthooh ya ki daloi ki pator ki pait, kamjooh wot ya kiwa sarom kiwa teiñ slah leh da chlur ki, kamon u rah ya ki tiar yaleh neibynta u yakhun pyrchah ya ki chipai phareng. Heijooh i por man u u wa yahkhmat ya kiwa dooh wa duk neibhah heipor wa ki phareng thombor ki ya kawi ka yung wa duk, du neidaw wym ye u sudan, u Kiang Nangbah da yakhun pyrchah u du dei bor kti wa ki bru sorkar phareng, wei man haroh u u wa maya ri, u wym swi u pynchah wat dei mynsiem. Neiliang ka Santa Mary Shylla, MLA Saipung Sutnga Constituency, hawa klam kam ka kongsan, da yaroh ko yei em kani ka society kawa man kam ka warah wyrta u khana ka leiñ sodong yei nam wa ki kam u Kiang Nangbah. Kyntu haroh ko ya kiwa emlang ha kani ka sngi wow khana pateiñ neibhah ym yoh de kam uni u khlawait. Heijooh i por kyntu ko ya ka pateiñ wa katni u man chlur ki kam u Kiang Nangbah neibynta u yah luti ya ka pateiñ ha ka luti wa bha. Ha kani ka sngi ka seiñ Kiang Nangbah Yasiatkhnam Memorial Society da sam khusnam haroh ko cha kiwa jop hei yakob wa phær wa phær wa da pynman ko chwa kani ka sngi, wei da pynchongchit chooh chooh ya kani ka sngi dei lehke drama tbian wa i chad i rwai. Stad u warim, u man chwa, u wan chwa. Ka sian ho o, khlem puræ da tip u ka. Bu u iwa sang, ong u um hoi du ha. Yoh u lait ka pyrthai, na i jet na i pai. I stad u warim, u man chwa, u wan chwa. Ka sian ho o, khlem puræ da tip u ka. Bu u iwa sang, ong u um hoi du ha. Yoh u lait ka pyrthai, na i jet na i pai. I leh wa de ki klo ki kjat, i leh wa de ki rwai yalam. Du nei dawa em ki thaw wa sang. Du nei dawa em ki klo wa kyntang. Wan chwa. wym em de i tyngkeng sang. Khlem pyrkhat ya ka mynried, ñiom beit na phang. Mynda katni wan, wym em de i kyntien sang. Khlem pyrkhat ya ka mynried, ñiom beit na phang. Biang tang i yong nga, i leh u pyrkhat o ya phi. I tæ toh i mynsiem, i man u yong i katni. Tang i yong nga, i leh u pyrkhat o ya phi. I tæ toh i mynsiem, i man u yong i katni. Madan ki lum pat puria u man ki ding. Dua hiar u slap nga la em, da sor sa da ting. I pran ka rymaw, da synjor la waroh. Malu mala ka um, wym em thaw i ko u ksoh. Madan ki lum pat huria u man ki ding. Dua hiar u slap ka la em, da sor sa da ting. I pran ka rymaw, dut la waroh. Malu mala ka um, wym em thaw i ko u ksoh. Wan chwa u chna chnai, da tip u i wow jia. Kbai u ya ka pateng, wym em wa bynnoh wa bna. Wan chwa u chna chnai, da tip u i wow jia. Kbai u ya ka pateng, wym em wa bynnoh wa bna. Tang heini ya khyrniat, wa ya kba ya kyrha. Toh um ki ding ki siej, ko um pynphuit pynbha. Tang heini ya khyrniat, wa ya kba ya kyrha. Toh um ki ding ki siej, ko um pynphuit pynbha. Tæ hadooh kawa pynchitom ko ya ki phareng wow chem jingeh ki wow yaleh wa ki nongchun ki wym yoh ki yoo dei khmat. Wanrah ki chibun ki pateng chipai, nadooh ka 21st yong ka Punjab Infantry, 20, ka 33rd Native Infantry, ka Kamrup Regiment, wa chibun kiwi kiwi. Kattæ leh, neini ki rukom leh thma tactic yong Kiang Nangbah chem jingeh ki. Kamtæ pyrkhat ki kamon wow thooh da kawi tawon ka lad. Deiwa thong ki ka poisa, heiwa ym duh hi em hi u nongdai ri, wa neitæ u nongdai ri, poi chei yoh u kem, yoh Kiang Nangbah, ha ka 27 tarik u Kmai Chonglad, 1862, wei wa da lai ka mon ne, phasi wa ha ka 30 tarik u Kmai Chonglad, 1862. Wa hadien wa khrap Kiang Nangbah leh, ki sipai u dang pteng hi ki ya ka thma, hynrei ym ye ki u kyrchan, neibhah ym em u nongyalam u biang. Tæ toh lyngba kini ki jingpynman yong ki seiñ waphær waphær, jingpynman yong ka kam ki seiñ, kiwa pynman ya kini ka jingyalang wa kynmaw warom ya ka sngi yap yong u Kiang Nangbah, kiwa da pynman ya ka deiwa pynmih ya ka jingthoh jingta leh chaphang Kiang Nangbah, da pynman ya ka sorkar India wow tymit wa yoh Kiang Nangbah, wei wa buh ki u ha ka thup yong ki ka, wa buh record ki, ki ka ong ki ka Who is Who in the Indian Martyrs, Volume 2, pait ki ya ka sla ka 333, ka 334, heitu thoh ki chaphang u Kiang Nangbah, ong ki toh u nongyaleh yong ki Jaintia, u da leh pyrchah ya ki phareng ar snem, wei wa yoh kem noh ya u ha ka 27 tarik, wei wa da phasi noh ya u ha ka 30 tarik. Heini yoo iwa u Kiang Nangbah toh, ymtoh u wa bru madan madiah, em u tæ sap kam u nongyalam, kamwa man kiwi tawon ki nongyalam kiwa khroo ha ka pyrthai. man u general u yalam ya ki chipai u yalehthma pyrchah ya ki phareng. Man ho u tæ u prophet lane u nongyathuh lypa u khana lypa hawa peit i nei klam yong u, hawa chwa u ku ha u deiñ phasi, chwa u phasi wa ong wa daw yoh i laitluid hapoh 100 snem. Chem i man u kam u nongyathuh lypa wa du 84 snem 7 bnai 15 sngi, nadooh phasi u yoh laitluid ka ri yong i. Man u kam tæ u nongklam u pynap ne orator. Toh ne nang yong u pynap pynsñiaw, u pynsñiawthooh ya ki Dolloi, ya ki Pator, ya ki paid, ya kitu ki sarom ri, wa ya kitu kiwa ti, u pynchlur ya ki kamman wow rah ya ki wait ki stieh, wow yaleh pyrchah ya ki phareng. Man ho u, u tæ u kam ong ki u nongyalam ya kiwa duk wa duk, the champion of the oppressed. Heiwa yoo iwa toh heipor wa chah lehbeiñ ka Lakhi Pyrdiang, wa chah u ye u su ya ki khajna, neibhah u man ko u duk u duk, kamman wa ki phareng wa sai ki ki tiar ki tar yong ka, pynman ko yow woh ki nongbah, ko yow khun dei kti wa kitu ki bru sorkar ha kitu ki por. Man ho u nongyaleh laitluid, han man u ymtoh ka bong u nongklam ne wa ymtoh u syiem, ymtoh de u heh u haiñ, hynrei u duk u duk, hynrei ni maya u ya ka ri, man u u nongyalam u yaleh laitluid pyrchah ya ki phareng. Man ho u tæ u patriot, lane u tæ u maya ri, u wym swe u phai jingim u chah dur dam neibhah ka ri ki yong u. E i u man i kam ki wi ki leader ha waroh heini wa em heini, em bait ka sap ha i hi man i ki leader. Tangwa la ka jong la ka jong ka bynta. Em kiwa man ki leader yong ka society, em ki leader wa man hapoh yong kanu kanu ka seiñ, em ki man kinu kinu ki leader ne. Tangwa kam u Kiang Nangbah wa ye u e kitæ ki mynsiem ki nongyap na mynta kani ka Ri Lum Jaintia, ym em de kam man kam o. Tæ i leh kam ki nongmihkhmat kwah pynchlur heh ya ki samla yong i, lane ki waheh yong i, wa kani ka nam ka burom u pynneh nam i ka ya u Kiang Nangbah, ymtoh du heini ha Jowai, ha waroh ki ka Ri Lum Jaintia. To u leh i kam kini ki program, u spread i kini ki news wa uni toh u freedom fighter yong i. Bun kini kiwa dang lai skul ym tip hi ki. Tangwa i kam kani ka program, kani ka society, ye hi ki u spread, ye hi ki u lai ha kini ki chnong ki thaw, u pynsah kynmoo ya u Kiang Nangbah yong i. Nga sngewkmen o hadooh kattæ kattæ wa yoosuk o wa leh kani ka program, khublei chibun ya kani ka society wa da leh bha phi, pynyoo phi katæ ka contribution yong phi nangta kani ka sngi. Ymtoh du hynñiew snem i, man la snem yong 161 snem da pynsah kynmoo phi kam kani ka sngi. Pynyoo toh ka jingyatylli phi waroh kam ka nongyalam, lane u president, ini u nongyalam kani ka society, ha kawi kawi ka por, toh u man bait kamni, hadooh ki khon ki kti yong i, ksu yong i leh, toh u neh bait kani ka nam ka burom yong u Kiang Nangbah. Toh ni kynmoo i kani ka sngi toh u khroo ya ka Ri Jaintia, wa ye chong kamni chong i suki jai leh, da ya peacefully ye chong kamni leh, toh na bynta yong u. Ye u ya dai i waroh ka burom yong ka Ri Lum Jaintia. Toh na ka bynta ka Ri Lum Jaintia. Toh i leh u man i ki mynsiem u yoh i u pynchlur ya lade hi. U man i kam ki wi ki leader ha kani ka bynta. Yow u yalam ya ki khon ki kti yong i chakhmat. Kam ki wi yow em u man ki khon ki kti yong i ko burom wa akor. Yow kynmoo ki kani ka sngi. Leh kynmoo ki ya ka ri yong i leh u man ki tæ ki bru, leh u man ki tæ ki khynnah, Wa lai chakhmat u poi cha ka phang kawa emkaam ha ka jingim yong ki.